nɔŋa ka ban bi mi minila bin kpiɔŋ dabisi ŋɔ mi ka a nya a ni baŋ ni ʒinɔŋ ka tabisibu m mini a zaa mini Salimani ka maɣisibu di yi kana Dagbaŋ kpɛrigu ni. Di zuɣu ŋun ti piri yɔhim o maŋ ni o ni tiraai o kpe to n-yɛn yɛl o. Amaa teema, a bɔri maa m mini Salimani daa niŋ gaaba ka daa ŋme sabili ti taba ni bɛ ŋmaami sinii ka ti nya ŋun dini nyɛ zaɣ maŋli mini a gba kana. Amaa ti ni yuli maa Salimani vaai guui kpɛrigu maa ni. Bɛ daa gbaami ni bɛ kpɛrimi kpɛrigu ka boli li m ma. To Salimani dini m-bɔŋɔ, m ma. Ni ka o ni ji ka a baŋ ni man ŋun ʒiya ŋɔ nyɛla nyɛviya ambasada. Man ni bɔri ni so be dunia yaangu zuɣu, ŋuni yɛn guhiri dunia yaangu zuɣu ni bi bɔri ni a be di yaala dunia ŋɔ. Yɛlli ŋɔ daa nyɛla Zimboo mini o biɛli fali yɛtɔɣa, ka Zimboo daa ku o biɛli o fali zuɣu. Zimboo daa taami ni shɛli ka saa zuɣu diri kpukpaligu walli. Di zuɣu o biɛli ŋɔ bipuɣimbila daa ti beni, ka ti vihi ka o yuli nti be fali maa gbana ni. Di zuɣu Zimboo daa bɔrila so shɛli o ni yɛn doli deei li, ka daa bɔri ni o nya bidibil kpiɔŋ tabili bipuɣimbila ŋɔ din yɛn chɛ ka o deei fali maa yom. Bipuɣimbila ŋɔ mi daa ti yihila Salimani na n-zaya ni ŋuni n-nyɛ o ni bɔri so. Zuŋɔ ni niriba laɣim ya. Salimani daa yimi zani ka di zaŋ yɛtɔɣili ŋɔ chaŋ kootu. Di sariya maa dibu ni ka bɛ be, ka Zimboo puɣisi chaŋ ti gbaai Salimani ma. To ni ka tɔbu maa daa pili. Chɛ ka ti nya din daa chaŋ shɛm. Zuŋɔ wula ka Salimani yɛn niŋ faagi o ma bahi? Ka Zimboo ni to shɛm ŋɔ shee sinii ŋɔ ni, m ma, yulimi li. A bɔri maa m mini Salimani ni daa ŋme sabili ti tab filin shɛli la m-bala. Di zuɣu ti yɛn gahinla suma ka chɛ biɛri. Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai 14th June dali, ti daa yɛn pirimiya yili mi Pikona dundɔŋ ni. Di zuɣu sokam daa yina ti nyɛ baŋsim ni yɛn no ʒiri fi tiŋgbani ni shɛm. Haji no samli Motors n-sponsor program ŋɔ. Bɛ bela Kpɛɣu Runabout n-kɔhiri motonima balibu kam. Salimani m ma sinii ŋɔ nyɛla sinii din ka kpee. Di zuɣu daa yina 14th June dali nti yo 40 Ghana cedi Pikona dundɔŋ ni ka mali ʒini yuli 2025 sinii din gahim ŋɔ. Ŋɔ maa nyɛla movie challenge ka ŋun kam ni tooi kpɛri ka di ŋmana ŋun yim na ka ti zaŋ maɣisi n-gahim taŋkpa zim ka che kuɣa sinii maa ni. Ni bɛ charge fili bɛ ʒii.